le « tu ne tueras point ». Et c'est la première parole du visage. Le regard est toujours une connaissance, une perception. Il y a dans le visage, absolument exposé, comme menacé, comme nous invitant à un acte de violence. Et en même temps, le visage est ce qui vous interdit de tuer. C'est quand vous voyez un nez, des yeux, un front, un menton, et que vous pouvez les décrire, vous tournez vers autrui comme vers un objet. La meilleure manière de regarder autrui, c'est de ne pas connaître même la couleur de ses yeux. L'autre homme, qui de prime abord fait partie d'un ensemble, et qui somme toute m'est donné comme les autres objets, comme l'ensemble du monde, comme le spectacle du monde. Et l'autre homme perce, de quelque manière, cet ensemble, précisément par son apparition comme visage, qui n'est pas simplement une forme plastique, mais qui est aussitôt un engagement pour moi, un appel à moi, un ordre pour moi de me trouver, je dirais, au service de ce visage. Et c'est ça que j'appelle cette manière de commander du visage, c'est ça que j'appelle la parole des dieux dans le visage. À 350 € TTC avec Elal, c'est tout vu. J'ai déjà prévenu tout le monde. Plante au 23 avril, je te rappelle. Allô? Alain Finkielkraut, bonjour. Bonjour. Alors un mot sur le Proche-Orient pour commencer. 15 victimes palestiniennes à la suite des raids israéliens. Il faut bien sûr rappeler que ces raids israéliens ont été provoqués par de roquettes sur Israël. Et il faut... Manger. Qu'est-ce Vous avez tout enregistré, l'émission? Bon, après, on va faire... Vous allez faire le montage? Oui, bien sûr, mais on a... J'ai découvert Lévinas par hasard. Il m'a amené à réfléchir sur le monde. C'est ça que j'attends de la philosophie. Il fait partie des philosophes que je consulte. De toute façon, il y a deux types de livres. Ceux qu'on a lus et ceux qu'on lit tout le temps. Alors ceux qu'on a lus peuvent être très nombreux, en fait, ça se résume à rien parce qu'on les a tous oubliés. Et puis il y a ceux qu'on lit tout le temps, donc qu'on abîme, parce qu'on est sans cesse réinvité par la réalité à les lire et à les relire. Et l'œuvre de Lévinas fait partie de ce tout petit contingent de livres, hein, avec des philosophes comme Hannah Arendt, comme Nietzsche, comme Heidegger. Lévinas, c'est l'un des deux seuls philosophes français au XXe siècle qui ont marqué l'histoire de la philosophie. Je pense Lévinas et Bergson, on peut dire que sans eux, certaines questions n'auraient jamais été posées. Et donc c'est un privilège d'avoir connu quelqu'un comme ça. Alors ici, on va passer devant le restaurant du Mouton Blanc. C'est pas le restaurant du Mouton Blanc? Oui, c'est très important. C'est important pour Lévinas aussi, parce qu'il y a une légende, mais c'est la vérité, qui n'a pas changé depuis le XVIIe siècle. Et c'est là que, c'était l'auberge du village d'Auteuil, et c'est là que se retrouvaient souvent Molière, Boileau, Racine, La Fontaine. Et c'est là, paraît-il, que Molière a lu pour la première fois le Misanthrope. Et alors Lévinas aimait beaucoup ça parce que c'était
la France classique, enfin, qu'il révérait, qui était quand même tout près de chez lui. Et voilà le mouton blanc, c'est ici. On n'a jamais mangé ici, général. Pas avec moi, mais enfin sûrement. Donc ça, c'était la France comme il l'aimait. Hein. Donc il était dans un endroit littéraire, véritablement. Quand vous savez que Proust est né en bas de l'avenue Mozart, oui, là quand même, on n'est pas nulle part. Hein. עמנואל לוינס נולד ב-1906 בעיר קובנה שבליטא להורים יהודים שומרי מסורת. כבר בגיל צעיר הוא למד לקרוא את התנ"ך בעברית. לאביו הייתה חנות ספרים ומכשירי כתיבה, ולוינס הצעיר היה תמיד מוקף בספרים. הספרות הרוסית, ובמיוחד דוסטויבסקי, עוררו את הסקרנות האינטלקטואלית שלו. המהפכה הרוסית טלטלה את המשפחה לאוקראינה וחזרה. בגיל 17, עמנואל לוינס עוזב את הוריו ואת שני אחיו, ונוסע ללמוד פילוסופיה בצרפת, באוניברסיטת סטרסבורג. בין הסטודנטים שלומדים איתו, מוריס בלנשו. איתו נוצרת קרבת נפש שתימשך לאורך כל חייהם. הם חולקים אהבה לספרות, כמו גם לזרם פילוסופי חדש, הפנומנולוגיה. לוינס מרותק מכתביו של אבי הפנומנולוגיה, אדמונד הוסרל, פילוסוף גרמני שניסה להניח מתודה חובקת קול, שתתמקד במבט כמכונן המשמעות של התופעות. Et c'est cette méthode-là qui m'a paru être la chose tentante, n'est-ce pas? Et je suis allé voir Husserl pour vivre ça sur place. Mais alors, la grande chose que j'ai trouvée, c'est la manière dont sa voix est prolongée et transfigurée par Heidegger. היידיגר הוא דמות אדירה. הנביא הגדול ביותר, שבאופן מאוד מפציע באופק האינטלקטואלי והאקדמי של גרמניה ואחר כך של אירופה בכלל. לוינס שאב מהיידיגר את המהות הכי עמוקה והכי בסיסית של הפילוסופיה שלו. Die Besinnung auf die Geschichte des abendländischen Denkens hat mir gezeigt, dass im bisherigen Denken eine Frage niemals gestellt wurde, nämlich die Frage nach dem Sein. Heidegger, le philosophe qui ne pensait pas que c'est dans la science exacte, dans les sciences mathématiques, que réside la recherche du sens. Au contraire, Heidegger le cherchait dans l'homme en tant qu'accédant à l'être, en tant que le lieu où l'être, comme il dit, l'être de l'étant, prend sens. ומה הפשר? זאת הרי החוויה הכי עמוקה, הקיום של עצמנו והקיום של העולם מולנו, וזו חוויה שבאיזשהו אופן מאז הנאורות אנשים שירו מאחוריהם. כפי שלימד אותנו כאן, זה גדול ההוגים של הנאורות, אנחנו בעצם לכודים בתוך התודעה שלנו. אנחנו לכודים בתוך היכולת שלנו להיפגש עם העולם רק דרך החוויה של עצמנו וההכרה של עצמנו. ניטשה ערער על כמה מהיסודות האלה. אבל מי שבאמת עשה דקונסטרוקציה
טוטלית. הפילוסופיה הזו של קאנט היה היידגר. מה שבאמת חשוב זה היש, הישות, הדברים שאיתם אנחנו מפגשים, ואנחנו, זה האדם, הוא צריך לפתוח את עצמו לחוויה של המפגש הזה. Avec Heidegger, dans le mot être, s'est réveillé sa verbalité, ce qu'il y a comme événement, qui est ce passé de l'être. Le mot être, on en parle d'habitude comme si c'était un substantif, bien que ce soit le verbe par excellence. En français, on dit l'être. Pour moi, philosopher sans avoir connu Heidegger comporte une part de naïveté. Chez Heidegger, il y a un accès direct au néant. L'attitude à l'égard de la mort, c'est l'angoisse qui apparaît comme l'accès authentique, une expérience immédiate du néant. הוא מציג את היידגר כפילוסוף שהגדולה שלו היא בכך שהוא לימד אותנו לחשוב משהו שהשפה הפילוסופית לא מאפשרת. הדברים שמעניינים את לוינס בהקשר הזה זה מצבים שהיידגר עוסק בהם לראשונה, מצבים כמו חרדה, כמו שיעמום, המושג שלו של דאגה, כל המבנה של היות לקראת המוות, אלה מבנים שקשורים לקיום של האדם בעולם, ואת לוינס הם מסעירים. הם מסעירים משום שמבחינתו, בתור אדם צעיר, הוא גילה סוג של יכולת לדבר על דברים מאוד קרובים לנו, בשפה שנשארת פילוסופית. מצד אחד יש את השאלה אודות מהי משמעות ההוויה, ומצד שני יש את השאלה הפרטית, איך בתוך מרחב ציבורי אני יכול להיות נאמן לעצמו או אותנטי. והטענה היא שברוב הזמן אנחנו גם רחוקים משאלת ההוויה, ולכן גם נמצאים בתוך העדר או תחת הדיקטטורה של אנונימיות סתמית, כזו שלא מאפשרת לנו להיות אותנטיים. בשנת 1929 לוינס מוזמן על ידי היידגר לכנס פילוסופי בינלאומי שנערך בדאבוס, עיירת סקי שוויצרית ששוכנת למרגלות הר הקסמים המפורסם של תומאס מן. במרכז אותו כנס התנהל אחד האירועים הפילוסופיים החשובים של המאה ה-20. ב-27 יצא ספרו של היידגר, הוא היה כוכב גדול, כולם קראו את הספר, התפעלו, היה אדיר, אדיר, אדיר. מולו הוזמן אחד הפילוסופים במסורת הקנטיאנית, בשם ארנסט קסירר. ויכוח שבעצם גילם את רוח המשבר של שנות ה-20, כי בעצם הוויכוח היה על האפשרות של נאורות במאה ה-20. קסירר כתב כמה ספרים מאוד חשובים, והיה תלמיד חכם, פילוסוף חשוב מאוד. אבל ברור שהוא לא היה בר תחרות לכריזמה האדירה של היידגר. מצד אחד קסירר הוא יהודי שלא רק הפנים את הנאורות או את ההשכלה, אלא הוא מי שבעצם כיהודי מגלם אותה באותה תקופה. הוא מי שמוציא את ההוצאות הביקורתיות של קאנט, הוא הפילוסוף של התרבות החשוב ביותר של גרמניה, הוא ממציא פילוסופיית התרבות, הוא הרקטור של אוניברסיטת המבורג וכו'.
בין השניים הוא גם האלגנטי יותר, הגבוה יותר, בעל הבלורית, והיידיגר הוא זה שנראה כמו הנגר עם העיניים הדמוניות האלה, שמגיע עם הלבוש סקי שלו ולא אכפת לו ללכלך בבוץ את ה... כלומר, יש שם מין היפוך תפקידים כזה. היידיגר מחץ את קסירר. קסירר גם היה מבוגר ממנו בהרבה... כעבור 10 ימים היה נשף גדול או מסיבה גדולה מאוד מאוד בסיומו. ואז הם עשו הצגה על על כל האירוע הזה. ומישהו נבחר לגלם את היידיגר, לוינס נבחר לגלם את קסירר. וכאמור ידוע שלוינס באותו פיליטון סטודנטים, שאחר כך הוא הצטער על השתתפותו בו, משחק את החמור שעליו הסטודנט השני משחק את היידיגר שרודה בו. אנשים זכרו את זה היטב למשך שנים, עד כמה לוינס הלעיג את קסירר, עשה צחוק מקסירר, פשוט קיצץ אותו. אנשים היו על הרצפה מרוב צחוק. וידוע שבין המילים שהוא צעק בשם קסירר, היו אני פציפיסט, אני פציפיסט. ולפינס בסופו של דבר, הפילוסופיה שלו היא פילוסופיה פציפיסטית. אני חושבת שהוא התחרט מאוד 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 על הדבר הזה, שהוא עשה כסטודנט צעיר ונלהב. אני חושבת שהוא הבין את איזו בעיה עמוקה יש. לא רק בזה שהיידיגר הצטרף למפלגה הנאצית מבחינה ביוגרפית, אלא עד כמה התורה שלו, הפילוסופיה שלו, היא הרסנית ומפחידה, ועד כמה הפילוסופיה של המאה ה-20, באירופה לפחות, היא פילוסופיה בעייתית, שמעלה מחדש את החשיבות של האדמה, עד כמה שזה מוזר, את החשיבות של המסורת, את החשיבות של התרבות, את החשיבות של הקבוצה. כבר בשנת 1933, עם עליית הנאצים לשלטון, כותב לוינס מאמר בעל טון כמעט נבואי, המצביע על הפוטנציאל המסוכן שבמשנתו של היידיגר. לדעתו, אין זה מקרה שהמפלגה הרדיקלית הדומיננטית בגרמניה מחושפת מרעיונותיו של היידיגר על ההוויה. רעיונות שעולמים את התפיסה השבטית הגרמנית. לוינס כותב, הגרמנים חושבים שסבל הוא ממשי יותר מן התבונה, ושהאמת היא זעקת האימים של קיום הנאבק להישרדותו. Donc c'est un texte de Lévinas qui s'appelle Nom d'un chien ou le droit naturel, qui est repris dans Difficile liberté. Et Lévinas nous parle de sa rencontre avec un chien, un petit chien, au moment où il était prisonnier de guerre en Allemagne, puisqu'il avait fait la guerre sous l'uniforme français, ce qui lui a permis d'échapper à l'extermination. Alors, et voici que vers le milieu d'une longue captivité, pour quelques courtes semaines et avant que les sentinelles ne l'eussent chassé, un chien errant entre dans notre vie. Il vint un jour se joindre à la tourbe, alors que, sous bonne garde, elle rentrait du travail. Il vivotait dans quelques coins sauvages aux alentours du camp, mais nous l'appelions Bobby, d'un nom exotique, comme il convient à un chien chéri. Il apparaissait aux rassemblements matinaux et nous attendait au retour, sautillant et aboyant gaiement. Pour lui, c'était incontestable, nous fûmes des hommes. Pour Lévinas, l'homme n'est pas un loup pour l'homme. L'homme n'est pas celui qui veut tuer. Originellement, si je puis dire, naturellement, il n'est pas né pour tuer. Mais il tue. Alors, et je pense que si Lévinas a essayé de... Sa philosophie naît du fait que l'homme a tué massivement à Auschwitz. C'est ça. Sinon, c'est une réponse à ça, la philosophie de Lévinas. Tout le temps.
Le Dieu, après Auschwitz, n'a plus de justification. S'il y a encore une foi, c'est une foi sans théodicée, sans qu'on puisse justifier Dieu. עם סיום מלחמת העולם השנייה, לוינס מגלה שרוב בני משפחתו נרצחו. אשתו ראיסה וביתו סימון ניצלו הודות למוריס בלנשו, שעזר להן להסתתר במנזר בדרום צרפת. לוינס חוזר לפריז ומתמנה למנהל בבית הספר היהודי להכשרת מורים של רשת אליאנס. תפקיד אליו הוא התמסר במשך למעלה מ-30 השנים הבאות. באותה תקופה הוא פוגש באדם יוצא דופן שהופך להיות אחד המורים הגדולים שלו, מר שושני. שושני היה אדם נעלם עד היום הזה, והוא הופיע בכמה וכמה מקומות, גם בארץ, גם בצרפת הרבה וגם בדרום אמריקה, כמעט בצורה כזאת שמעט הבינו אותו, אבל את כולם הוא הדהים, הפתיע, הדהים, ואני גם הייתי בין אלו שהיה שושני בשבילהם סוקרטס. אם היית רואה אותו ברחוב, היית בא ואומר, יודע מה זה, זה הומלס כזה שנמצא איכשהו הולך. La chose extraordinaire, c'était d'abord ses connaissances des textes juifs. Tous les commentaires, mais tout ça, d'abord, et c'est comme un phénomène de cirque d'abord, tout ça connu par cœur. היית יכול לשים מחט בדף מסוים של הגמרא, והוא יכול להגיד לך מה כתוב במחט של, באותו נקודה איפה שהמחט נכנסה, 20 דפים יותר מאוחר. כלומר, יש לו זיכרון פנומנלי, זיכרון ויזואלי של מה שנמצא בפניו. La lettre vous enseigne, n'est-ce pas? Si vous voulez, je ne dis pas que Dieu continue à parler, n'est-ce pas? Mais justement, ce n'est pas, vous ne partez pas, vous n'êtes pas uniquement dans le sens, une fois acquis. Vous reprenez ce sens avec cette lettre qui est là et qui en a encore, n'est-ce pas? C'est cette manière d'interpréter que m'a toujours tenté et que chez M. Shouchani, dont vous avez évoqué, j'ai trouvé avec une plénitude extraordinaire, avec très grand génie pour interroger les lettres. Encore une fois, ce n'est pas du tout dans l'interprétation chrétienne de la lecture juive, il y a un certain mépris attaché à la lettre, n'est-ce pas? Et on oppose lettre et esprit, n'est-ce pas? Or, la lettre, c'est la trace, l'apparition de l'esprit. Et dans ce sens-là, dans cette trace, il y a toujours beaucoup plus qu'on a retiré jusqu'à présent. Dans certaines prières très anciennes, la prière commence par dire Dieu et se termine par le il. Comme si, au cours de cette approche du toi, il y avait toute la transcendance de l'île. Il n'y a pas de tête-à-tête avec Dieu sans autrui. בובר חשב שאני מסתכל עכשיו על העיניים שלך, וברגע מסוים של חסד, אני יכול כאילו לחדור בתוך העיניים, ושתהיה לי חוויה של עולמך הפנימי. לוינס אמר שזה בלתי אפשרי, שאתה תמיד נשאר אחר. תחשבו, נחשוב עכשיו על זוג אוהבים, נכון, שאוהבים באמת, ושהם כאילו במידה מסוימת באקט הרומנטי והאירוטי, רוצים להיכנס אחד לשני, יפה, אבל אל העולם הפנימי של השני הם עדיין לא יכולים לעשות. אתה נמצא בפני משהו שהוא אינסופי, שאתה לא יכול להכניס אותו לתוך עולמך, למרות שאתה יכול להרגיש איכשהו אותו, אבל ההרגשות הללו זה כאילו דרך, זאת מעין התגלות דרך הפנים, וזאת הנקודה הזאת של הפנים, אבל זה לאו דווקא פנים. ברגע מסוים כל הגוף יכול להפוך לפנים. בתורה
ספר שמות במיוחד, אנחנו לומדים על מעמד הר סיני, על מתן תורה, פנים אל פנים מדבר השם אל העם, אבל הוא מדבר אל הנביא, אל משה, דיבר השם אל משה פנים אל פנים, כאשר ידבר איש אל רעהו. כאן אנחנו שומעים היטב את העניין הזה, את ההקבלה הזו בין העמידה לפני השם לבין עמידה לפני פני האדם. הדבר המאוד מפתיע זה שהמקרא אינו מסתיר, שהפנים שלפניהם האדם עומד, הם פנים שלא נראות, ופניי לא יראו. הפרדוקס שהזכרתי על משמעותו של פני האדם האחר, שמופיע אבל בעצם מדבר, ומסתתר מאחורי הופעתו, כאשר הבעיה של ההופעה היא בעיה של איזשהו מסך, שאני עם הציפיות, המושגים, אבל גם האחר עם הופעתו החיצונית, מעמיד ביני לבינו, כל זה קיים במקרא, במפגש הקובע הזה בין האדם לבין האלוקים. האדם מתמודד כאן עם המשמעות שלוינס יקרא לה המשמעות האתית של הפנים. האלוהים הוא לא אובייקט. במסורת היהודית, האלוהים אף פעם לא היה האובייקט הגדול, או איזושהי ישות אידיאלית, מטאפיזית, שאפשר בצורה זו או אחרת, או בדרך של איקונה, תמונה, או בדרך של מושגים, לצייר אותה. הוא כולו מתבטא בדיבורו. כולו נמצא בתוך הדיבור שלו עצמו. כן? וכל זה, לוינס בעצם מתרגם, הייתי אומר, את השפה הדתית הזאת, בשפה האתית שלו, בלי אפילו להזכיר את זה במילה אחת. אבל מי ששומע את הטקסט הפילוסופי, הוא שומע כיצד בתוך הטקסט הזה מהדהד הטקסט המקראי. I know that I am a believer. Who knows that? Who can affirm I am a believer? And who can say I'm an atheist? I'm sure that the true believers know this better than others, that they experience atheism all the time. I know that the great mystics are experiencing this. They are experiencing the death of God or the disappearance of God. God as being called as non-existent. I pray to someone who does not exist. Even Levinas says somewhere that he is, in a certain way, an atheist, because he doesn't understand God as an existing being. God is not an absolute being. אצל לוינס, שהוא רחוק מן המיסטיקה, יש אלוהים שהוא נעדר. האל איננו, הוא משאיר את תקוותיו בפנים של בן אדם אחר. La situation où Dieu vient à aider, ce n'est pas du tout le miracle, ce n'est pas du tout si vous voulez, même l'idée de création. Elle n'est pas première, l'idée de création. C'est une explication. L'idée de création m'apparaît quand je vais expliquer les choses. Mais si vous voulez, ce choc du divin, cette rupture de l'ordre immanent, de l'ordre que je peux embrasser, de l'ordre que je peux tenir, de l'ordre qui peut devenir mien, de l'ordre que je peux posséder, c'est là, c'est autrui. C'est vraiment formule, c'est le visage d'autrui. הפנים היא פנייה. והפנייה הזו, התוכן של הפנייה הוא
מנסח את זה במילים תנ"כיות, לא תרצח. הפנים פונות עם הבקשה הדחופה, תכבד אותי. והפנייה הזו, הדחופה, היא יוצרת את הפנימיות שלי. יש הפנים הפונות, והן יוצרות את הפנימיות שלי. מי אני? הזהות של אני, זה לא שאני זהה עם עצמי, אלא שאני נותן המענה לבקשה שבאה מן הפנים. כלומר, פנים זה לא תופעה. זה לא תופעה. זה משהו מעבר לתופעה. מזה, במילים רליגיוזיות, שלוינס לא פוחד מהן, לוינס אומר שההתגלות באה מן הפנים. Lévinas ne fait que répéter, ressasser même. Mais tous les très grands philosophes sont d'immenses radoteurs. Il ne fait que ressasser une seule histoire, la rencontre inopinée du visage de l'autre. Donc déjà, l'éthique n'est pas située là où on a l'habitude de la voir, et surtout, cette intrigue morale ressemble à s'y méprendre à l'intrigue amoureuse. La formule « malgré moi pour un autre » qui est pour Lévinas la définition même de l'éthique, et d'ailleurs « malgré moi pour un autre » cela signifie à l'encontre de toute une tradition intellectualiste que nul n'est bon volontairement. Platon dit « nul n'est méchant volontairement », il suffit que la volonté soit éclairée pour que nous allions vers le bien. Lévinas renverse la tradition et dit « nul n'est bon volontairement ». Spontanément, nous voulons accaparer le monde et nous sommes sous un inhibé interdit par le visage. Et la politique ne formule pas des interdits. L'éthique de Lévinas, elle nous raconte ce moment où le visage nous interdit. אתיקה היא אופטיקה. זו ראייה ללא דימוי, שאין לה התכוונות של הפיכה למושא, תמצות והכללה המאפיינים את הראייה. לוינס, באופן אנלוגי להיידיגר, הוא מי שמלמד אותנו לראות, וכאן נכנסת האופטיקה, לראות את הפנים לא כמשהו, אלא כהתרחשות. הפנים הוא בדיוק אותו וקטור של פנייה, או תנועה של פנייה. הפנייה בעברית היא מילה מעניינת. אנחנו אומרים בעברית פינה. פינה זה בדיוק המקום הזה שהולכים מעבר לו. אז אם אנחנו חושבים על המבנה הזה של הפנייה, אנחנו רואים שהוא בעצם כולל סוג של תנועה, אבל שהתנועה הזאת, אל ומה, מחייבת, כדי לחשוב עליה, אנחנו חייבים לחשוב על איזשהו מרחב שתמיד חלק ממנו לא נגיש לנו. אם מישהו פנה אליי, מאיפה הוא פנה? ממקום שלא נגיש לי. לוינס יקרא לזה חוץ. והחוץ הזה יהיה אותו לא מקום שנמצא בינינו. Il y a. Dans cette vide absolue qu'on peut imaginer d'avant la création, il y a. Il n'y a rien. Mais on ne peut pas dire que c'est le néant. Un événement qui n'est ni être, ni néant. Tout ce que je fais est une tentative de sortir l'il y a.
Moi, j'ai rencontré Lévinas à l'université de Louvain, où Lévinas est venu donner cours. C'était son dernier cours, c'était donc Le temps et la mort. Je pense que c'est en 80. Ça va, Dan? Bruxelles Nord, donc on est encore pour 5 minutes là. Bon, il y aura la caméra sera dehors, hein, quand tu arrives. Donc elle va te prendre et moi je viendrai me garer où je le serai déjà, je verrai bien. Et tu viens vers moi, tu rentres et puis on part. Voilà. Il n'a rien à faire de spécial, mon frère. Non, rien à faire de spécial. Ça va. Évitez de regarder la caméra. Évitez de regarder la caméra, nous disent nos amis, mais ça on le sait. On va essayer, Eddie. Hein. Bye. Ouais. Évitez de regarder. Dans nos films, on essaye déjà la conception du film, dans le scénario, et puis dans les tournages, évidemment, dans les mises en place, dans la mise en scène. On essaye d'arriver à une situation de face à face entre les deux personnages, les deux personnes. Le problème, c'est pas que le spectateur ou la spectatrice aime ou n'aime pas le film. C'est que le film aime le spectateur ou la spectatrice. Pour prendre les mots de Lévinas quand il parle du rapport à autrui, d'être l'élu du film. Mais le film vous parle à vous. Donc il me parle à moi, il s'adresse à moi. Et moi je ne prétends pas ici faire une interprétation de la pensée de Lévinas, mais moi, le rapport que j'ai avec elle. Et quand je dis je, c'est aussi mon frère, puisque nous travaillons ensemble. Mais je pense que c'est une bonne leçon de la part de Lévinas de nous apprendre à nous méfier de cette force, de cette puissance, de cette plasticité de l'œuvre d'art. Surtout pour le cinéma, où l'image... Moi, c'est ça qui m'a enseigné, c'est se méfier de l'ensorcellement possible, se méfier du rythme, se méfier de la plasticité, se méfier de la ressemblance à soi, de l'image. Si par exemple, vous travaillez avec un acteur, essayez de ne pas tomber dans les clichés. Essayez de prendre un visage qui va pouvoir échapper aux clichés. Maquiller, ne pas maquiller. Le faire marcher comme ça ou pas comme ça. Et avoir une position de caméra qui permet de rester dans une sorte de banalité, de neutralité, pas d'éloquence, pas de grandiloquence, d'être dans le discours quotidien. C'est ça qui nous a beaucoup influencé chez Lévinas. C'est essayer de permettre qu'à travers, bon, ce qu'il dit du visage, mais il ne parle pas du visage filmé, évidemment, il parle du visage dans la vie de tous les jours. Essayer que le visage puisse percer la plasticité. מה משמעות איסור עשיית תמונה? יש כאן חידוש גדול בגישה של לוינס. האיסור של הייצוג, בעצם האיסור של התמונה זה איסור הייצוג. זה האיסור לכלוא את האדם כמשמעות בתוך איזו קופסה מסוימת שנקרא לה גופו, הופעתו, מקצועו, מלאכתו. זה לחרוג מעבר לזה, זה להיפתח מעבר לזה. המעבר שהוא כל כך אופייני לתרבות היהודית מן התמונה למילים הנאמרות לשמיעה, כן? זה מעבר בין מה שאני יכול לתפוס לבין מה שבאמת נמצא שם. ומה שנמצא שם, שום הגדרה, שום תיאור, שום תמונה תוכל למצות את זה. יש כאן עיסוק עם האינסוף. עיסוק עם האדם, עיסוק עם האינסוף. זאת, הייתי אומר, המשמעות הדתית של היחס בין אדם לאדם. אז איסור התמונה הוא לא איסור
צדדי, או אחד מאיסורי התורה, אלא הוא מבטא באופן מאוד משמעותי את המאבק בין הנראות לבין מה שמעבר לנראות. האתיקה תמיד נמצאת מהצד הזה. הנראות היא סוגרת, ממסגרת, האתיקה משחררת אותנו מן הנראות, ומכניסה בתוך הנראות את המימד המטאפיזי, האינסופי. La fondation dans le judaïque est déjà une obligation pour nous, pour le musulman. Mais la chose la plus importante philosophiquement est la question de l'image. Et là, beaucoup de lecteurs, même ulama, savants, musulmans, l'ignorent et ont passé leur vie, leurs œuvres à l'ignorer. Il y a la reprise des 10 commandements dans le Coran, et tu ne feras pas d'image taillée, qui est un commandement essentiel dans le judaïsme. Il saute, il omet l'image taillée et il la remplace par « si vous construisez un discours, soyez juste ». Donc l'image est intégrée dans le discours. Il faut que le discours soit un discours juste, y compris quand il utilise le trait, quand il utilise la plasticité de l'image. Et c'est cela qu'on doit rendre absolument lévinassien. Ce n'est pas uniquement l'image en tant que perception, en tant que quelque chose de sensible rendu perceptible, mais c'est tout le simulacre, y compris le simulacre du mensonge et de l'injustice. Même le concept peut être un concept idolâtré. D'ailleurs, il y a une parole du prophète, mais je ne suis pas sûr qu'elle est vraie ou pas, parce que moi je ne crois pas au hadith, je ne crois pas à ce qu'on appelle la somme des paroles du prophète. Il y a une parole du prophète qui dit « l'idole est absolument une interdiction, y compris le texte du Coran, et qui ne doit pas être une idole, y compris le concept. Le concept aussi ne doit pas être une idole. » Forcément, c'est quelque chose qui nous saisit avant la logique, qui nous saisit avant la réflexion, qui nous saisit avant le concept, qui est une trace d'ivresse, mais en même temps qui est l'essence de l'art. Tout mon travail, effectivement, très marqué par le virus heideggerien que mon père m'a transmis. Mon père me disait qu'il était idiot en musique, ce qui est évidemment quelque chose qui n'était pas le cas. Il disait que lui, il ne savait jouer que de la chaise qui était à côté du piano. Alors, vous voulez que je joue de la chaise? Je suis né à la fois dans un climat de yeshiva et en même temps dans une maison où ma mère jouait du piano, merveilleusement. C'était quand mon père était malade. Effectivement, c'était en 70. J'ai cru le perdre. On a fait un diagnostic dramatique. Il avait un cancer du poumon et avec plusieurs métastases. C'est ce qu'on appelle une erreur de diagnostic. Enfin, cette erreur de diagnostic, elle était importante parce qu'elle était une confrontation avec la mort, effectivement, et aussi avec ma solitude. J'ai entendu la toux de mon père et j'ai réuni des musiciens. On a improvisé sur cette toux que j'ai reproduite en enregistrant. Et de cette toux est sortie une écoute de la respiration du malade. Et de cette respiration du malade, en travaillant avec un flûtiste, Pierre-Yves Artaud, j'ai entendu se générer l'essence même du mélodique. Cela, ensuite, a été l'objet d'une véritable réflexion, à la fois esthétique et philosophique avec mon père, sur ce qu'on pourrait dire d'un au-delà du son, d'un son qui n'est pas sa matérialité pure. Et là, on retrouve effectivement toute cette problématique esthétique et de relations techniques, art, technologie, son, matérialisation du matériau. Le dénuement du son, son essoufflement, la mort du son,
la mort de la mélodie n'est que sa mort. La mélodie est respiratoire. Inspiration, expiration. Les instants de la mélodie ne sont là que pour mourir. La fausse note est un son qui se refuse à la mort. Ma mort est certainement mon souci, mais que la mort de l'autre peut, pour moi, avoir une priorité sur ma propre mort. Que la mort de l'autre compte avant ma mort. Nous appelons ça autrement, nous appelons ça la sainteté. Mais moi je pense que la Bible veut définir l'humain par la sainteté. Et dans ce sens-là, le tu ne tueras point est le commencement véritable de la raison et de la paix. Je cite souvent cette phrase de Dostoïevski: nous sommes tous responsables de tous et de tout, et moi plus que tous les autres. Je suis responsable d'autrui sans attendre une relation réciproque. L'appel adressé à une personne de faire quelque chose que personne d'autre ne peut faire à sa place. Je suis comme élu d'être le seul, le non interchangeable, le seul à pouvoir faire ce que je fais à l'égard d'autrui. Je parle de responsabilité comme de la structure essentielle, première, fondamentale de la subjectivité. Vous n'êtes jamais quitte à l'égard d'autrui. C'est une moralité tout à fait bourgeoise qui dit à un certain moment, je peux fermer la porte. Je suis toujours appelé comme si j'étais le seul qui puisse le faire. Se remplacer pour un acte moral, c'est renoncer à l'acte moral. C'est ça ce que Sartre dit alors? Je ne sais pas si Sartre dit ça. מרד הסטודנטים של מאי 1968 פורץ באוניברסיטת ננטר ליד פריז, זמן קצר לאחר שלוינס מתחיל ללמד בה. בניגוד לפילוסוף בן גילו, ז'אן פול סארטר, שהושפע גם הוא עמוקות מהוסרל ומהיידגר, ושנרתם באופן אקטיבי לתנועת המחאה, לוינס מסתייג מהאלימות ומהמסרים הלוחמניים של המפגינים, ובוחר להישאר בצד. Il était reçu comme un auteur difficile et intimidant. C'est-à-dire que tout le monde le respectait beaucoup, personne ne l'avait vraiment lu beaucoup, qui n'avait pas dans l'université de disciples, qui s'en moquaient complètement, qui n'avait aucune stratégie de pouvoir, aucune stratégie d'occupation des médias, qui était absolument travaillait sur ses concepts comme Cézanne sur ses toiles. D'un seul coup, c'est devenu un auteur public dans les années 80. C'est-à-dire, en fait, après son départ de la Sorbonne. La première réception philosophique de Lévinas a été faite dans les milieux chrétiens et même catholiques. Lévinas, en ce sens, m'a aidé parce que sa façon d'être juif rationnellement et strictement juif, et de faire de la philosophie pour tout le monde, était méthodologiquement un exemple. C'est-à-dire qu'il n'y avait pas de contradiction entre le fait de penser à partir de la tradition dans laquelle on se trouve, qui est une tradition parmi d'autres, même si elle prétend être universelle, et de faire de la philosophie
qui par définition doit être rationnel et universel. Qu'il n'y ait pas de contradiction entre les deux, ça Lévinas le montrait massivement, simplement par l'exemple. Alors du coup, c'est très libérateur parce que quand même les intellectuels catholiques, ils sont au XXe siècle tous schizophrènes, c'est vraiment la tentation. D'une part, ils sont croyants, et d'autre part, ils font ce que tout le monde fait. Il n'y a pas d'interférence. Cette situation de schizophrénie, Lévinas montrait qu'on pouvait s'en sortir. Alors c'est en ce sens qu'il a été un secours extraordinaire. Mais Lévinas donnait une vision claire de la rationalité de l'événement biblique. Voilà, ça, c'était capital. Leçon retenue. Lévinas aimait souvent à dire que ce qui s'écrit dans une âme est d'abord écrit dans les livres. Je pense que Lévinas a permis à beaucoup de juifs qui ne donnaient pas beaucoup de contenu précis au mot juif de penser le mot juif en référence à leur texte, à une tradition, et de savoir qu'il y avait là toute une richesse de pensée qui méritait d'être approfondie constamment. Et je crois qu'il a transmis ça jusqu'à la fin de sa vie, à la fois pendant les leçons qu'il donnait le samedi matin à l'école de Legnaud, dans les colloques des intellectuels juifs de langue française, et puis bien sûr dans ses écrits. Est-ce que c'est une nouvelle identité? Moi, je ne sais pas, ce mot identité me dérange un petit peu, parce que l'identité, il y a quelque chose de fermé, il y a quelque chose de fixe. L'identité, ça donne une essence, l'idée d'une essence. Je ne pense pas que c'était ce que cherchait à faire du tout Lévinas. Par rapport à Israël, c'est vrai qu'il a écrit des beaux textes sur Israël. Au moment de la naissance de l'État d'Israël, il y a un texte dans les années 50 à peu près où il parle de l'heure du chef-d'œuvre, c'est-à-dire le moment où il espère qu'en Israël, eh bien, il y aura la possibilité de construire un État de justice, et que c'est l'opportunité qui est donnée aux Juifs d'avoir un État pour montrer comment politiquement, eh bien, le message de leur prophète pourrait se réaliser. Alors, que ça soit réalisé ou pas, c'est une autre question, mais il a toujours été extrêmement attentif à ce qui se passait en Israël, sans avoir en effet le désir lui-même d'aller y vivre. L'État et Israël est la seule forme actuelle pour Israël de survivre, voilà ce que je veux dire. Et quant à la survie d'Israël, je pense que c'est tout de même c'est tout de même la manière pour la Bible d'être lue. Et est-ce que la manière dont existe Israël vous pose des problèmes par rapport à la manière dont vous regardez le monde? C'est... vous voyez, je vous dirais, il y a beaucoup de choses dont je ne peux pas parler parce que je ne suis pas en Israël. Je m'interdis de parler d'Israël n'étant pas en Israël, ne courant pas cette aventure et ce risque. Mais j'ai un horizon théoriquement lévinassien, c'est très clair, depuis que je l'ai découvert. L'année 67, une année fatidique pour n'importe qui comme moi, qui s'inscrit dans la civilisation arabe et islamique. Quand j'ai lu le commentaire de Lévinas sur la guerre de Suge, et sur sa manière de l'avoir pensée comme une apothéose.
je me suis dit, à force d'avoir vécu d'une manière absolument dramatique et légitimement dramatique cette extraordinaire souffrance de la Shoah, où on a nié, où on a dénié à des humains un visage, peut-être qu'il en est encore à ce que font beaucoup d'Israéliens, nier le visage du Palestinien. Et dans ce cas-là, au contraire, au lieu de le jeter, au lieu de le rejeter, au lieu de dire par la colère que cet ultra-sioniste ne me convient pas pour continuer ma pensée philosophique, au contraire, je dois m'y attacher. J'imagine que c'est un crime philosophique, un crime de la pensée, que de maintenir le troisième monothéisme en dehors des autres. J'aurais aimé me trouver devant Lévinas et lui dire pourquoi cette proximité du christianisme, alors qu'il y a une meilleure proximité du juif dans les trois monothéismes, qui est la proximité du juif et du musulman. J'ai un enfant qui est amoureux d'une juive israélienne ultra-sioniste, dont la maman est ultra-sioniste. Ah oui? Mais c'est incroyable. Elle lui dit en face que les Arabes, c'est une erreur de Dieu. Ah bon? Mais quand il lui dit, mais écoute, sa fille s'appelle Kim, mais elle, j'ai oublié son nom. Écoutez, madame, je suis un arabe. Il dit, mais non, non, toi, dis, tu es différent, tu es bien, etc. Si je suis seul avec vous, je vous dois tout. Mais il y a le tiers. Est-ce que je sais ce que vous êtes par rapport au tiers? Est-ce que je sais si le tiers est d'accord avec vous? Étant donné la multiplicité, étant donné la présence du tiers à côté de l'autre, que apparaissent les lois et que la justice elle-même s'instaure. חלק ניכר מהיהודים היום בעולם נמצאים בארץ. ברור שהציונות מרכזת את העניין היהודי בעולם. אז לוינס בארץ יכול להיות דווקא משהו מאוד מעניין מהבחינה הזאת. זאת אומרת, לא כמחשבה אנטי-ציונית, אבל גם לא כמחשבה פרו-ציונית. יכול להיות שאפשר לחשוב על ההיות יהודי במושגים שהם לא פרו-ציוניים ולא אנטי-ציוניים, אלא שהם מאפשרים אזורים חוץ-פוליטיים. ישנה אפשרות להיות כאן בלי להיות סקיזופרן אינטלקטואל, ולהכיר תודה לדבר עצמו, בלי לקבל את כל הדוגמטיקה שמתלווה לדבר הזה. ולוינס מאפשר גם לעשות את זה, והוא גם נותן מספיק חומר למחשבה כדי להברר קצת את המחשבה מהדיבוק הפוליטי שלה. למרבה הצער, הוא לא מוכר, לא לומדים אותו, ספק אם שמעו עליו. בוודאי שזה סימפטום של המשבר המאוד מאוד עמוק שהיהדות של היום נמצאת בו. זו יהדות שתקועה עמוק בתפיסות, בהבנות ובמחשבות של המאה ה-17,
לכל המאוחר, אפילו לא המאה ה-18, אין לה את התובנות הכי בסיסיות של או כמעט שאין לה, את התובנות הכי בסיסיות, היהדות של היום, אני מדברת על הדתיים של היום, אנשים מאמינים של היום, רובם, הם מנותקים לגמרי מעולם המחשבות שאני מקודם דיברתי עליו, המשמעות של מרכזיות האדם, הסכנה בתפיסה של אלוהים כיש הגדול שהוא קודם לנו, וזו תפיסה מסוכנת. תפיסה מסוכנת מפני שהיא יכולה להביא חורבן בעקבותיה, והביאה חורבן בעקבותיה. כי כל מה שחסר זה שאנשים יתחילו לריב. אלוהים של מי? הוא יותר גדול. יש לנו כאן בעיה, אין ספק שיש איזשהו סוג של אנורקסיה תרבותית יהודית. מה שנראה לי חבל ביותר, מכיוון שהשורשים של המונותאיזם, השורשים של הדת היהודית, הם כל כך עמוקים, רבויים בהומניזם כל כך עמוק. העמדת חומות גבוהות בין ישראל לבין שכניה לא יכול להיות מבחינתו של לוינס פתרון. בשום פנים ואופן לא פותרים בעיות בין בני אדם על ידי העמדת חומות. צריך להשמיע קול אחר ולומר שבסופו של דבר הפתרונות האלה הם פתרונות מאוד זמניים למראית העין, והנזק שלהם גדול יותר מאשר תרומתם, כן? מפני שאין אדם שבוחר באחרים שלו. אדם צריך לקבל את האחרים שניתנו לו. והייתי אומר, מידת השרירותיות בעניין הזה, למה אתה אחר? למה אתה שכן שלי? הייתי רוצה שכן אחר. כן? זה בדיוק הסיפור, זה אנטיתזה לסיפור של לוינס. לבחור בשכנים שלי, כלומר ליצור איזושהי קהילה הומוגנית שמסתגרת מאחורי חומות, שבה אני אראה רק, הייתי אומר, אלטר אגו, כן, חיקויים של עצמי, זה פשוט להיכשל במבחן האנושי הבסיסי הזה. אין אדם שבוחר באחרים, ותמיד האחרים לא יהיו לפי רוחי. הם לא היו כאלה באירופה, גם אם גדלנו איתם וכו' ודיברנו אותה שפה וחונכנו באותם בתי ספר, אבל התוצאה הייתה מלחמה והשמדה, כן? אז אותו דבר כאן, יש, הייתי אומר, יותר סיבות לחשוב שבמרחב השמי אנחנו נרגיש יותר בין אחים או אחיינים או בני דודים מאשר באירופה. זה לא קרה, זה מה שצריך להתרחש. אנחנו צריכים לקבל, הייתי אומר, את מצוות האחרות, שלא מציירת את המציאות בצבעים ורודים. היא לא הופכת אדם שהוא מאיים עליי לנחמד. המבחן הוא לא מבחן הנחמדות. המבחן הוא מידת החיותי שלי. כמו שאני לא בונה את האחר על פי רצונותיי, כך אני גם לא אשנה את תרבותו ואת שפתו ואת הופעתו החיצונית, אבל אולי, כן, וזאת התקווה באמת שנחשבת גם בעיני לוינס עצמו לתקווה אוטופית, אולי על ידי שינוי זווית הראייה שלי, אוכל להוציא ממנו דברים יותר טובים, שנמצאים אצלו בהכרח כי הוא אדם כמוני. זה צריך להיות הלקח מן השואה, כן? לא לקח שטחי להפחיד, כן? שעכשיו מכאן ואילך נהיה חזקים ונשתמש בכוח שלנו כדי להגן על עצמנו, אלא נשתמש בכוח המוסרי שלנו, לא בכוח הנשק, נשתמש בכוח המוסרי וננסה להקרין את הכוח המוסרי הזה, וננסה גם לעורר, כמו שאמרתי, אצל האחרים המיואשים האלה, לעורר אצלם את האחריות שמסתתרת בתוכם, כי זה גם נמצא אצלם, אני בטוח בזה. זאת אומרת, אם שואלים אותי על, נאמר, מבחינת השפעה אישית, לוינס משדר ומקרין המון אופטימיות אוטופית, אבל בבסיסה המון אמון, לתת יותר אמון באדם. Dans ce sens-là, que l'homme puisse arriver à partir de sa bonté, vers Dieu,
au lieu d'aller à Dieu, à la bonté à partir de Dieu. Et voilà ce qui me semble extrêmement important. C'est ça, c'est sa démarche, n'est-ce pas? Pas à partir de la création du monde. Pas à partir de la création du monde. La création du monde. Et non plus à partir... La création du monde elle-même doit prendre sa signification à partir de la bonté.